Amigos de Frecuencia Informativa, buenas noches. Una fuerte tromba se ha registrado esta tarde-noche aquí en el municipio de Zitácuaro. Por más de 2 horas, el agua ha caído en esta ciudad, causando grandes inundaciones. El agua se ha llevado motocicletas, ha levantado coladeras, ha inundado calles, casas. Se habla extraoficialmente de un niño que habrá sido llevado por la corriente. Eso lo estamos confirmando en un momento, y los bomberos de Zitácuaro señalan que no tienen capacidad para atender todos los llamados de auxilio que está haciendo la ciudadanía, por lo que solicitan el apoyo de todas las corporaciones de la localidad y del estado para apoyar la demanda que hay aquí en el municipio de Zitácuaro de apoyo y de ayuda. Un número preciso de afectados no tenemos todavía, ni de daños materiales, pero sigue lloviendo, no deja de llover, y las calles y muchas casas se encuentran inundadas. Es el reporte que tengo desde este momento aquí en el municipio de Zitácuaro. Informa Magdalena Alonso.